Muchas gracias, un nuevo vídeo y no sé luego de GTA. ¿Vale? Pero vamos a investigar ahora esto. Esta ciudad. ¿Y qué menos que investigar esta ciudad con un avión? ¿Qué menos? O sea, un avión tiene, no puede arrastrar esto. Pero ¿qué tipo de avión eres tú? Vaya. Pero madre mira tú con avión. Que es lo que pasa, que te pillan, que joder la vida, que te... Toma por saco. No, por ahí no vaya. Vale, pues bien, de momento bien. No puedo lanzar. Oye, vamos a... No, porque esto es una pandilla de moteros. Vamos a... Pues sí. Vamos igual a la playita. Sí, sí, venga, vamos a la playita. Sale, macho. Aquí. Pan, pan, pan. Y ahora voy a aparecer con el avión, pero es que quiero tener el avión. ¿Veis por qué? Porque soy tan cruel. Que voy a... Como que preguntéis a vuestros amigos. Hoy Vimalto se ha metido al agua con un avión. Ahora te tienes que quedar atrancado. O sea, que no andas ni para adelante ni para atrás. Anda, que te den. Te voy a reventar. Voy a hacer esta cosa. Oye, ha petado. Oye, ha petado. Ha petado. Ha petado. Ahí está. Tío, que le meto. Pues me despido, macho. Bueno, da igual. Coban 800. Hombre, si tenemos aquí a mi amiguito el avión. Y hoy me ha apetecido triturar a personas. Sí, lo típico que haces todos los días, ¿sabes? Te levantas de la cama, te vas a la playa, trituras a la persona. Sí, bueno. Sinceramente, yo no haría esto. Bueno, vale. Ay, pero es que ni una cosa. ¡Ay! Y eso ha dolido un poquito. Sí, tú paralizado. Que estás muy paralizado. ¡Ah! Da igual, ahora tengo dos... No, tío, me dice. Tío, que me deja hablar, dice. Me dice, me dice. Tío, no, en serio, me dice. Tío, mi hélice. Da igual, pues ahora voy a triturar a la persona con una hélice. No va a tener la misma potencia, va a correr la persona más que yo, pero yo soy feliz. Ahí. Y así es como ha terminado mi avión. ¿Sabes? Así es como ha terminado, con dos peremengues. La verdad es que no sé.
cómo acelera. A ver, ¿dónde está mi hélice? Yo creo mejor es que la hélice creo que se ha ido tan por saco, ¿sabes? Ah, no, esta es de abajo, ¿no? Para abajo, pues termina. Ah, pues... A un hélice que desaparece. A ver, ahora le meto otro pepinazo y explota. Que no explota, macho. Este avión es invencible. ¿O qué le pasa? Yo me alejaría y cogemos la moto de agua. Lo siento. No tengo ganas de estornudar. Vale, pues. Y con este oleaje vamos a ir a... Y moto más guapa, ¿no? Bueno, está guapa. Oh, no, es que lo he matado en un momento. Además, no he hecho. Bueno, da igual. No voy a coger el velero porque aquí en GTA va más lento, en Waxstop no va tan lento. Pero aquí en GTA el velero va más lento. Y me acuerdo que en Waxstop solo puedes coger... Oye, ¿qué pasará? No, en serio, ¿qué pasará si me meto al agua? O sea, agua al agua. Adentro. Así, ¿sí bien? O sea, así, adentro. Porque ustedes están en un océano gilipollas, que no. Ya. O sea, que estás entre mar. No sé por qué digo que estás en un océano. Está en un océano y ya estoy con... A ver, ¿en dónde estoy? Joder, es que para irnos aquí del mapa, pues como que un poco complicado, ¿sabes? Pero bueno, vamos a ver aquí dos días. No sé, es que fíjate que podríamos haber cogido aquí, ¿no? Aquí al menos. Aquí que lo tenemos aquí al lado, pues no. Aquí lo tenemos claro, es que la ciudad sigue ahí, ¿sabes? Entonces, pues, no. Pero da igual, porque mi supermoto va a toda peña y a toda vela. De tener online, me estoy acordando de mi oficina, de la casa, del garaje, es que y si te quieren que te diga macho, o sea, es que es una... Puede tener negocio, en serio. Más que nada también para hacer los trabajos que me mandan en el cole, macho, es que no se puede. Pero bueno, yo estoy pulsando el acelerador todo el día, igual si me está yendo un poco... estoy justamente en el límite, mira. Ahora justamente en el límite. ¿Qué pasará a partir de ahí? De pequeño, cada vez que cogía una de esas flores de los sueños, esas que tienen como pelillos que se sueltan muy fácilmente, la de los deseos, la flor de los deseos, pues siempre decía, quiero de mayor conducir una moto de agua. No sé
por qué tenía esa afición, pero... Bueno, me estoy alejando ya mogollón. Y yo estoy ya casi para irme al mapa, pero... Igual se te para la moto y no puedes seguir. Igual me dice... Oye, allí al fondo... O me pone eliminado. Las últimas zonas. Que me pone eliminado. No, vamos a parar aquí un momento, ¿vale? Vamos a parar aquí un momento y vamos a bajarnos de la moto. No voy a aquí poner el ancla ni nada, porque es que esto ya vamos a ver la profundidad que tiene esto. LOL, cuánta profundidad. No, voy a bajar a tope. ¿Qué líneas? Voy a bajar hasta el fondo, macho. Fondo. Dios, cuánta profundidad tiene esto. Parece que estoy yendo para arriba. ¿No os parece? Pero no, estoy yendo para abajo, ¿eh? Parece que ahí hay un círculo. Espérate, que no he encontrado yo un misterio. Aquí hay un círculo. Joder, pues no me he ido del agua, ni nada. Venga, va, corre. Vale, ahí. Ya estoy llegando, tranquilos, que no ponga el pánico. Que soy idiota. Y ahora a buscar mi moto. Que igual está ya en la ciudad. Mi moto. Mi moto, tío. No, tío, mi moto. Ahí está. No pasa nada. No, tío, mi moto. Nada de eso, todo. Mi moto. La necesito. Porque le den a la moto, tío. Vale, tengo una idea. Hala, aquí estoy ya. Aquí soy mago, soy hacker. Garaje. A ver, ¿qué tengo por aquí? Y si cogemos el ADER... Lo tengo personalizado, ¿vale? Para gente yo voy por aquí, en serio. Yo hago como derrapes, what? Hombre, es que este coche de rata me viene. ¿Qué pasa? Es que mola. Como mola. Este coche es para drift. O sea, es que no me jodas, macho. Es que es para drift. Me encanta un enamorado dorado. Ahí estamos. John Cena. He matado a dos. Ahí. Voy a ir a mi propiedad, en serio. A ver. Aquí está. Esta es mi propiedad. ¿Cómo que no propiedad? No me voy a matar ni nada, tranquilo, Adiós.
Miquel, ¿sabes que te cargará un poco? No, tío, ya empezamos. Coge el ladder y vete de aquí, macho. No, tío, que no. Aquí, mira, pues dejar una ahí. Otra ahí. Vale, lo puedo. Get out the fucking way. El puta, ya no me gasto. O sea, es que no me gasto, no. Ahora. Esa mountain bike no ocurre nada, ¿eh? Nada, pero nada. ¿Qué coges? Bonito, bonito. ¿Qué nivel? ¿Qué nivel? Ah, te has puesto en medio, ¿te has puesto en medio? Lo siento, te has puesto en medio. Venga, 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 venga. Me parece ser que me he comido un poco la vallita, ¿sabes? Una barca, una barca. Pero no la voy a poder coger, así que como que era un poco igual. Por avanzar, vamos a pasar. A ver. Es lo que quería yo hacer. ¿Qué? ¿Ha reventado la bici? No, yo no quería reventar la bici. Pegar. Vale. Eso petará, ¿no? Es que yo creo que no peta y todo, tío. O sea, es que eso es lo mejor ya. Sí, en serio. Que eso creo que es lo mejor. Que no peta. Sí. Y yo sé lo que voy a hacer. Y aquí vamos a terminar el vídeo. Sé que os ha gustado un mogollón, ¿vale? Bueno, no sé si os ha gustado o no, pero bueno. Da igual. Vale, sé lo que podemos hacer. Aquí, un helicóptero, por favor. Tráeme un helicóptero, por favor. No, el T-20 no. Pensaba que ahí estaba el helicóptero. No, Frogger. Tráeme rojo, please. Ahí está. Bueno, el negro, pues me da igual. Me da igual el color. Está anocheciendo. Voy a quitar los paracaídas. Es que no me gusta tener los paracaídas. ¿Qué es que te digo? Tío, no me gusta tener paracaídas, en serio. No. Ah, y os quiero decir que el domingo estar atentos porque puede que haya una sorpresa en el canal. Bueno, el domingo igual lo grabo, pero igual es el lunes
chemates cuando tenéis la sorpresa. Así que estos días está atentos al canal que puede haber una cosa muy guay, ¿vale? Es que mola mogollón cuando revientas, es como cuando tira el plato, tira el plato, tira el plato, tira el plato, tira, ¡pum! Tira el plato. Y tú también, al plato. Que no te hagas, que no te hagas. Que no te vas. Pues me estás hartando ya. Ya, está bien. Yo es que no puedo. Como que no puedo. Vale, voy a hacer así. Bueno, y aquí me despido. Suscríbete al canal si todavía no estáis, darle like. Si os ha molado, bueno, no os ha puesto un vídeo. Michael, espero que me perdones esto, crack.